Greetings of hope to all the devotees of Our Lady of Peñafrancia, near and far. This is Archbishop Rex Andrew Alarcon of the Archdiocese of Cáceres. Last year, 2024, we celebrated the centenary of the canonical coronation of the original and miraculous image of Our Lady of Peñafrancia. This year's fiesta is focused on the theme, Our Lady of Peñafrancia, Mother to All. Because of Our Lady's openness and acceptance to the will of God, Mary gave her yes. She became the mother of Jesus, our Lord, and in Jesus and through Jesus, she became our mother. The theme, Mother to All, expresses too the desire of the Universal Church to be a synodal and missionary church. That is, a church that opens its door to all, goes out and reaches out to everyone, especially to those at the margins and the peripheries. It calls the church to be humble, welcoming, listening, walking, accompanying, uniting, and caring, just like Mary, the Mater Ecclesia, Mother of the Church. This is also an invitation towards openness to fellow Christians who may not be Catholics, to non-Christians, and even to those who do not profess any religion. Nuestra Señora de Peñafrancia is not only the mother of Bicolanos. Devotion to her has grown by leaps and bounds. Her name and her image has reached many different places and communities outside Bicol. She is called upon by Bicolanos, non-Bicolanos, and non-Filipinos. She is mother not only to those who call upon her, she is mother to every person. Jesus told John at the foot of the cross, "Behold your mother." And to Mary, referring to John, Jesus said, "Behold your son." We are children of a mother who is an example of total self-giving. She accompanied her son on the way of the cross and at the foot of the cross. She is a mother who never abandons her children. The same theme, Nuestra Señora de Peñafrancia, Mother to All, calls our attention to pursue the three pillars of synodality, namely, communion, participation, and mission. Communion. With Ina, may we not feel isolated or abandoned. Rather, with her, may we experience that we belong to a family. May we grow as inclusive communities, organizations, and local churches. Participation, like Ina, who cooperated in God's plan, may we take an active part in the life of the church. May we not simply be spectators, but sharers in the responsibility of God's children in the world and in the building up of God's kingdom. Mission. After the example of Ina, may we go out of our comfort zones and speak out about God's marvelous work and love in our lives. May we grow in service, especially to the needy, the poor, the suffering, and the outcasts. Dear devotees, may our devotion to Ina open our hearts to those who are rejected and forgotten. May the warmth of our love be felt by victims of war, violence, and injustice, even if they are far from us. With God, nothing is impossible. May our devotion be proven in our care for the family, concern for the poor, the needy, and the community, and in our care for creation. Let our Marian devotion be a complete sign of hope. The heart of Mary was the first shrine which welcomed all people. With Mary, Mother to all, we are sisters and brothers despite differences in religion, culture, and orientations. With Jesus and Mary, let us offer hope to all. The incarnation of Jesus, the Savior, can still occur through us. He saves through us in times of natural calamities, communal struggles, and personal difficulties experienced by our people and by others. We are one with Him. We open not only our churches and facilities, but also our hearts for them. We also exert effort to reach them, to know them, to feel with them, to reach their hearts. Doing this with Mary, our Ina, our lives and our hearts become sacred spaces of hope for all.
I wish you all a meaningful celebration of the Novenario and feasts of the Divino Rostro of Our Lady of Francia this year, 2025. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
Mic test. Diyos maray na aga po sa gabos. Mapuo na po kita sa pagnobina kay Divino Rostro. Matindog po. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Gawi nin pagsulsol, magluhod po. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso kan gabus kong mga kasalan. Asin nauungis ako kaini, hulita sa pagkasala. Bako sanang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot. Kundi orog sa gabos, hulita nagtumang ako sa imo. An orog karahay, patin maninigo na dapat kong kamutan, nin orog sa gabos. Kaya pusog akong naghuhulaw, sa tabang nin sa imong grasya, na magpuon ngunyan ako daay magkasala, asin makalikay sa mga dahilan ning pagkasala. Amen. Amen. Gawi nin paggalang, sinasamba mi ika, Isos sa mong kagorangan. Sa mong paratubos kami lugod kahirakiman. Sa sinanglitan mong lawu kami nag-aatubang, ruluhod sa kaludukan, sa imo nagagalang. Tala sa lienso, kan mabining Santa Veronica, ang lawog mo si moturuhok sa mong mga mata. Duman sa itsimani, lawog mong makawiwili, ginanot nin dugo sa pagsakit mo nin makuri. Namimi daing inumon an mapait na kalis. Alagad sa Ama, bakong buot mo an mangyari. Kaya an matubis mong lawog sa tagig ng lungsi, kan malubong hudas, hinagan sa pagpasaluin. Tinampal, linotaban, paglanghad na daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan sanitrin. Urog ng gayo, mabangiso na pagsukiti, kan mga soldados, pagulog-ulog, labi-labi. Daing kauntukan hanggang sa kahuri-hurihi, abot sa kalbaryo hanggang mautsan ang Diyos Aki. O gagalangan na lalawgon, kaugayi kami, dakulang pagkamuot mo, danay na mamati mi. Ninhuli kan sa imong pasyon, kami magkamit sa huring hinangos, lawog mo mahiling sa langit. Amen. Amen. Si Umani Mahera
pag-arang nin banwaan, an sa tuya pong simbag, kagurangan ipahiling mo sa mo, an sa imong divino rostro. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya, an mga banal, asin madaraman sa kabanalan, an mga tao, hulikan sa indang marhay nagibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanusan, asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa pisti, hilang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing parigunon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan, tawaning kusog nin buot sa pagtumang sa maraot na gawi, urog na kan mga nanunungdan sa pagratag, kan simbahan asin nasyon, urog na ang korupsyon, panlulupig, panhahabon, pandadaya, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing sa pagdibusyon sa divino rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag ning lalawgon kan kagurangan, asin matala man sa tuyang pagkabuhay an sa iyang pagkahirak, asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Maguntok sa pagtuninong sa paghagad kang grasya na buot makamtan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala at sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, panoning grasya, ang kagurangan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababahian, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan, asin magdanay man sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ikatulong aldaw, ang lawog ni Jesus kan siyang binunyagan, misteryo kan sakraminto nin bunyag. Nag-abot si Jesus haling Nazaret, Galilea, asin binunyagan ni Juan sa Jordan. Tulos paghawas sa tubig, nahiling niyang nabubuksan ang langit, asin ang espiritu, garo sa lampati na nagtutugdon sa iya. Asin sarong tingog duminatong halik sa langit. Ika ang sakong aki, ang namumutan, ika ang sakong pigmarhayan. O Jesus, dawa, dainin sala, nagpabunyag ka sa nag-aalang-alang na si Juan Bautista. Tanganing itukdo sa mo ang halangkaw na kahulugan kan bunyag na itinugdas mo bilang sakraminto. An sa imong lawog kan ika binunyagan, pagirumdum sa mo, na kan kami man binunyagan, naghilig sa mo, ang Espiritu Santo, asin kami naging makawiwiling mga aki, kan mahal na Diyos. O malinigon na binunyagan na lawog ni Jesus, tadaw ta pinabayaan mi na madigtaan nin kasalan, an sa mong binunyagan na lawog, an sa mong kasalan, garo sa mong pagsukiti sa mahal mong lawog. O divino rostro, kahiraki kami asin tabangan na panindugan an sa mong panuga sa bunyag, na isikwal si Satanas asin ang kasalan, asin magtubod sa Diyos Ama, Diyos Aki, asin Diyos Espiritu Santo, asin sa banal na katolikong simbahan. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw, namumutaan namin nyamong mahal na
divino rostro, an mahamison asin mabuoto na lawog kan para tubos. Diyos no na parabulong asin parasurog sa usa di labiga, an pagsurog mo sa lakop sa bilog na kabikulan, paghadi gagalangan na lalawgon, sa samong puso asin papaglaada ininin magpagkamot sa imo. Itala sa kalag niya mo an sa imong ladawan, tanganing ikaandanay na kamutaan. Patindanay makalikay sa mga kasalan, asin makakuha kan naiipuhan na kabanalan. Paliwanagyan sa mong isip sa mga ginagayak na gibo, sa mga kasakitan tawinin pagkamatinios, sa mga pag-alaman kaisuganin buot, sa mga katungdan kaurupan sa pag-utob, patin pagdanay sa mga marahay na paghulaw, awot paman lugod o mahal na divino rostro, agawa sa karatan an banwaan na nagpaampon sa imo, ampunaan mga devotos asin mga nagsasarig sa imo, tanganing ikamamutan, galangan asin orog na umawon, ngunyan asin sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Huring awit. Tindog po ang Tindog gabos. po. Kagurangan, kapatawaran, sa muna mga parakasalan, ang samuyang kamautan, o Kristo kami sa samuyang kamulapusan, sa samuyang labangan, daimuhan kami naman, tuman sa Sa ngaran kan Ama, asin ang Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Thank you po. Siguro habang naglalako. Talaga amay. Ano? Thank you.
Diyos marhay na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan iyo ang ikatulong aldaw kan misa novenaryo sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, ang lawog na nagpapaumay kan mga lugad nin familia. Ang aldaw na ini para sa mga familia. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini ang mga miyembros kan family ministry, extraordinary ministers of Holy Communion, asin ang mga peregrino na hali sa Franciscan Friars of the Immaculate, San Felipe, Naga City, asin Parish of San Lorenzo Ruiz de Manila, Abella, Naga City. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo po si Reverendo Padre Carlo Villaluz, ang kura paroko kan Parish of San Lorenzo Ruiz de Manila, Abella, Ciudad Canaga. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngalan ka nama, askan Aki, askan Espiritu Santo, Amen. ang grasya na sa Kristo koronanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagisamaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa itong mga kasalan, tangan ni magkano ito magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ido mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kay nangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa ido mga tugang, na ako ipamibi sa koronantang Diyos. Mahanag malusot ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasakoran. Amen. Mamibig kita. Banal na Ama, ang sa imong kamarawayan,
natatago sa mahal na nalawgon nin sa imong namamota na aki. Sa samong pakisumaro, sa iyang pagsakit, tigdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgon, an sa imong kabutan, tanganing sa maugmang pakalat kan sa imong kapahayagan, sa mong makamtan ang kamarawayan, nin sa imong kahadean. Siya na nabuhay sa nagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si Kristo, iyo ang ladawan ng Diyos, dadai na ihiling. Ang panganay sa gabos na nilalang. Sa iya nilalang ang gabos na bagay, gabos sa langit asin gabos sa daga. Gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Tronos, dominasyones, soberanias, potestades, gabos nila lang huli sa iya, asin para sa iya. Siya ang enot sa gabos na nilalang, sa iya nagdadanay ang gabos. Ang simbahan iyo ang sa iyang hawak. Siya ang pamayo, siya ang kapinunan, ang enot na namundag hali sa mga gadan, tanganing sa gabos na bagay. Siya ang enot. Binuot ng Diyos na ang gibilog na kapanuan mapasa iya. Huli sa iya, asin para sa iya. Ang gabos makikipag-ulian. Gabos sa langit, asin gabos sa daga. Ang katuninungan, nakamtan sa bagsik kan sa iyang pagkagadan sa krus. Tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madya maugma maatubang kita sa kagurangnan. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Maugmang pag-awit ang kagurangnan, kamugabos na banwaan, sa dakulang pagkaugmaan siya paglingkudan, dumulok kamo sa iyang nag-aawit ning maugma. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Ang Diyos iyo ang satong kagurangnan, siya ang satuyang kaglalang. Sa diri niya kita ang sa iyang banwaan, kabanwaan na sa iyang inaataman. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Laog kamo sa iyang mga pintuan, daraan pasalamat. Dumuman sa iyang mga patio, daraan pag-umaw. Pasalamatan siya asin umawon an sa iyang ngaran. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Marahayon ang satong kagurangnan, an sa iyang karahayan daing katapusan, an sa iyang pagkaherak itatao sa gabos na pagkaarakian. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Matindog po para sa pagprokyaw kan banal na ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa saimong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi ang mga Pariseyo kay Jesus, ang mga disipulos ni Juan, danay na nag-aayuno, asin nagpapamiibi. Siring man ang mga disipulos kan mga Pariseyo. Alagad ang sa imong mga disipulos, yaon sa mga karakanan asin irinuman. Si Jesus nagsimbag sa inda, makakapag-ayuno daw ang mga katuod kang nobyo, mantang dai patapos ang kasal. Maabot ang aldaw na ang nobyo mahali sa aldaw na iyan, sinda mag-aayuno. Asin isinugpon ining minasunod, dainin minatagubhang nin bagong tela sa daan na gubing. Huli, natabas lamang ang bagong tela, alagad ang bagong tinabas, bakong angay sa daan. Dainin minabugtak nin bagong arak sa daan na anit. Kung iyan gibuhon, ang bagong arak mabusi sa anit. Ang arak masasayang, asin ang anit siring man. Bagong arak sa bagong anit. Mayo, nin magustong uminom nin bagong arak, pagkatapos na makainom nin daan, huli masabi siya, mas managom ang daan na arak. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Father Ipe Culveri III, Father Conrad Flores, asinan sa imo mga kaibanan na padi, mga parokyano, asin peregrino, kan Farsis and Fires of the Immaculate, siniman po ang sa kuyang mga parokyano, hali sa San Lorenzo Ruiz de Manila Parish, na basa-basa sa uran. Asin ang mga parokyano kaining parokya ni Our Lady of Peñafrancia, Marina aga po sa Sindo, Gabos. Marhain agaman po, Father. Ganun po sa Gabos, ipinapabot ko na ang sa kuyang pasasalamat sa kunaparo ko kaining parokya, si Father Epe, sa pag-imbitar giraray sa Samuya dyan sa San Lorenzo Ruiz Parish, tanganing makisamaro sa Misa Novenario sa kaumawan ni Divino Rostro. Maski na nga ni inuran kami, alagad pinaghingaw kami na di kami mahuri. Tabaka kung mahuri kami, sa susunod na taon dahil na kami imbitaran. Namamutan ko mga tugang sa satuya pong Misa Novenario sa kaumawan kan Divino Rostro, hinihiling niya to ang banal na lawgon o lawog ni Jesus, bako sana bilang sarong imahen, kundi bilang buhay na pagirumdom kan Diyos noon na pagbakulog, pagmalasakit, pagkaherak, pagpasyensya, asin nakakaumay na pagkamuot. Ang katulong aldaw kan sa tuyang Misa Novenario sa kaumawan kan Divino Rostro, ipinapanangod para sa familia. Kung kaya ang tema niya tungon yan, iyo, ang lawog na nagpapaumay kan mga lugad nin familia. Ang tema ko niyan, mga tugang, nag-iimbitar sa to,
nadarahon ta kay Jesus ang magkukulog na sutong namamatean, ang mga pagkabaranga na sutong naeksperiensyahan, asin ang mga dai masabing kulog na yaon sa laog kan satong mga familia. Sa Ebanghelyo nato ngunyan aldaw, ang mga eskriba sin Fariseo hinapot si Jesus manunungod sa pag-ayuno. Asin si Jesus nagsimbag sa paagi nin sarong imahen sa kasal. Makakapag-ayuno daw ang mga nakikikinasal, mantang ang nobyo yaon pa sa kaibahan nida. Pinapaginomdom sinda ni Jesus asin kita, na sa iyang presensya nakakapabago kan gabos. Kung si Jesus yaon sa tahaw o sa kaibahan niya ato, nagdadara siya nin pagbabago. Asin ang pagbabagong ini, igwa nin kapangyarihan na magpaumay asin magbago. Mga tugang hilingon niya to, kung hilingon niya to, ang lawog ni Jesus sa banal na kasuratan, mahihiling ta ang mapungay na mata na minaako sa mga parakasala, ang ngirit na nagtatao nin dignidad sa mga dukha, asin maski ang matang nagluluha na nakihiras sa kamundoan kan sa iyang mga katuod. Ang familia nagdadara nin kadakol na mga lugad, ang mga makulog na matataramon na nagbabari nin tiwala, andai pagkasarabotan na minadara sa dai paggirirongan, asin dai pag-urulay, andai pagsipot o pag-abot kung kinakaipuhan ang presensya na minatao kan pagmate sa iba nagaro sinda inabandona. Alagad kung tugutan niya to ang lawog ni Jesus na magtao ni liwanag sa satuyang familia, mahihiling niya to na hinihiling niya kita bako na may paghusga, kundi hinihiling niya kita na may pagkaherak, pagmakulog, asin pagmalasakit. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 37 asin 38, si Jesus nagsabi, mayo nin minapalis o minalaag nin bagong arak sa daan na mga lalagan na anit. Ang matatara mo na ini mga tugang ni Jesus sarong pangapodan nin pagbabago. Bako sana sa mga gawing spiritual na satong ginigibo, kundi pangapodan nin pagbabago sa satong pagkikipagrelasyon. Dakol na mga lugad kan familia, andai na umayan, ninhuli taan mga miyembros kan familia, padagos na tinatakpan ang mga lugad sa paagi kan mga salang pag-uugali, ang kapabawawan, ang pag-iwas sa responsibilidad, asin ang katagasan kan isip asin puso. Kunbot niya to na mag-erok asin mamatean ang nakakapaumay na presensya ni Jesus sa satuyang mga harong. Dapat sa tuya ng dingawan ang mga lumang kakulogan nin buot, asin magkaigwa nin mga bagong paagi nin pagkamuot sa lamang miyembro kan satong familia. Mga tugang, ini ang pakatandaan niya to. Ang nakakapaumay, nakapangyarihan kan lawog ni Jesus, mangyayari sana, asin magiging totoo o magiging sarong realidad sa satong mga familia kung hilingon niya to ang labang saro sa paagi kan sa iyang mga mata. Hinihiling bako sana ang mga sala, kundi ang pagiging padangat na aki kan Diyos
kan lamang miyembro, kan familia. Na magkaigwa, kan mamamuton na pagpatawad, maski nangani ang lugad hararom, ang pagpapatawad, minabukas kan pintuan para sa Dios no na grasya, tanganing maging epektibo. Maghanap nin oras para sa lamang saro. Ang pagkamot nagtatalubo kung kita presente sa lambang saro. Asin pagpamibi na sarbay. Sa pagpamibi, tinutugotan niyato si Jesus na maglaog asin ruripon ang kairarumi kan mga lugad sa satong mga pamilya. Mga tugang sa lamang paghiling niyato sa divine rostro kan satong kagurangnan na Jesucristo, pinapaginumdum kita na mayong lugad na sobra ang rarom na dai mapapaumayan kan mahal na Dios. Parehong lawog na nagtatangis sa saiyang mga katuod, asin nagpapatawad sa saiyang mga kaiwal, ngunyan hinihiling sa saindong mga pamilya na igwa nin parehong pagkamuot asin pagmakulog. Sa saiyang paghiling, si Jesus nagsasabi sa satuya gabos, aram ko ang namamati ang nindong kulog, nasasabutan ko ang sa indong mga pagsakit, asin gigibuhon ko ang gabos na babago. Mga tugang sa pagpadagos niyato kay ning misa novenaryo, dahil sa nanyato tawan nin kaumawan ang banal na lawog ni Jesus sa paagi kan sa tong mga nguso, kundi sa tuyang buksan ang sa tong puso, tanganing dain kung sa tuyang buksan, bukas pusong padaguson siya sa mga dain na hihiling na mga lugad kan sa tong pamilya. Kung tugutan niya to si Jesus, gigibuhon niya ang mga lumang lugad, lumang lugad kan sa tuyang mga hawak, asin kalag, na maging mga bagong arak, nin pagkikipag-ulian, kagayagayahan, asin katulinongan. Ang divine rostro, iyo ang lawog na nagpapaumay, paumayan man lugod niya ang sa mga puso, mga relasyon, asin mga familia. Amen. Pamibinin banwaan, huli sa pagkamot nin Ama asin nin Aki sa sato, ipinadara ang Espiritu Santo, tangani magsusog asin magantabay sa satuya sa gabos na panahon. Mamibig kita na danay manlugod kitang maglakaw na ginigiyahan kan Espiritu nin Dios. Sa lamang pamibi ang satong sabihon, kaguranan, papagdanaya sa mo an sa imong espiritu. Kagurangnan, papagdanaya sa mo an sa imong espiritu. Panuakan espiritu nin kadunungan an mga pamayukan simbahan, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing sa saindang pagtukdo asin paarog, daday na magiyahan ang katawuhan pasiring sa kabanalan. Mamibi kita. Kaguranan, papagdanaya sa mo an sa imong espiritu. Warasan sa mga pamayo kan gobyerno, an balaog kan hararom na pakasabot, asin marhay na paghatol, tanganing an mga programa na sa indang ipapasunod, magbunga nin marhay, asin magdara nin kauswagan sa banwaan. Mamibi kita. Kaguranan, papagdanaya sa mo an sa imong espiritu. Pakusugaan buot kan mga maluluya asin daing sinasandigan, ang mga dukha nagtitios asin nawawaranin paglaom, tanganing magkaigwanin laog asin buot asin pagsareg sa imong pag-ampon. Mamibi kita. Kaguranan, papagdanaya sa mo an sa imong espiritu.
papaglaada ang pagkamot sa puso nin lambang saro, halea ang pagpakabaranga, asindae pagkasarabutan, tanganing makamtan ang katuninungan, asin pagkasararo, mamibi kita. Kaguranan, papadanaya sa mo an sa imong espiritu. Pakusuga ang gabos na uya sa misang ini, siring man sa gabos na donantes asin sponsors kan Santa Misa. Ngunyan, tanganing padagos na makapaglingkod sa imo, asin sa kapwa, asin magkamit ni dakul pang mga balaog. Mamibi kita. Kaguranan, papagdanaya sa mo an sa imong espiritu. Ama makakamhan, nagpapasalamat kami sa imong padagos na pagantabay sa samo. Sa paagi kan paggiya, kan sa imong espiritu, mautob mi manlugod an sa imong kabutan. Asin, makapaglingkod man kami sa kapwa na mayong hinahalat na balos. Huli ka Kristo na sa mga kaguranan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magbambi ka mamatugang tanganan sa ko asinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos ang mamakamhan.
Ako ang malugod kang kagurangnan, an atang sa saymong kamot, para sa kamawan asin kamurawayan, kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na samong parasurog, lilingya ang lalawgon nin sa imong bugtong na aki, na idinulot sa imo bilang malinig na atang. Lugod, ining atang magkanigo man na akuon mo, tangan makamtaniya mo an sa imong kamarawayan. Huli ka Kristo, na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saymong spirito, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, asin daing katapusan, huli ka Kristo na sa mong kagurangnan. Daing kasalan, maugma siyang nagtios para sa parakasala. Daing sala, inako niya ang kagadanan, tanganing iligtas sa sala ang mga may sala. Sa iyang pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo ang buhay. Siya ang kaumawan, asin kamarawayan, mantang ang langit, asin ang daga, daing untok na minaawit. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod, ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimili kami, pablalakan ang bon, kan sa imang espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mga kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sururan niyang buot, pinisaluhiban, sagkod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaaki ni, asin tinao sa siyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka magabos, asin magtakhan kay ni. Tayni ang sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siriman pagkapamanggi, pagkuha niyo maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kay ni. Taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkadan asin pagkabuhay liwat, nadudulot sa imong kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapaghanigyo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaruon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kang sa mong obispo si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen ay na kan Diyos, si Jose na sa iyang sposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkuran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Diyos ang mamakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan ka makakalita sa tugon, asin pinatuod, kan Diyos noon nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kaguranan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang kataninongan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindana taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami naghahalat
kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samang paraligtas na si Heso Kristo. Heso Kristo koronan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, kataninongan ibinawalat ko sa Indo, ansa ko kataninongan, itinatao ko sa Indo. Haray paghilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatoninong, asin makabalunyog, sosog sa imong kabuotan. Ika na nabubod sa nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katulungan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpati na rin kamo nin katininongan. Peace be with you. Matugang, uya ang kordero kan Dios. Uya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan ang manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumaya.
Son ascended, Word of God forever shall endure. Even God, divinely I adore you, truly present underneath this face. All my heart subdues itself before you, since it all before you face and face. On the cross was built your blood and splendor. Here your manhood lies hidden too. Unto both alike my faith I render, and unto the contrite thief I sue. Hidden God, devoutly I adore you, truly present underneath this face. All my heart subdues itself before you, since it all before you face and face. Mamimig kita. Kaguranan, huli kan sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami, kan banal mong lawog, tanganing huli kan padara, kan sa imong katanosan. Sa mong malikayan, ang gabos nakasaalan, asin makaabot kami sa imong kahadean. Ika na nabubuhay si nagahade, kaiba ka nama, asin ang Espiritu Santo, Diyos, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Pamibi sa ikatulong aldaw. Mahirakon na kagurangnan, kan aldaw na ika nag-ako, kan bunyag ni San Juan Bautista, duman sa salog ni Jordan, sa imong itinukdo, ang kalagahan, kan pagsulsol, asin pagbago, nin buhay, kan mga parakasala. Siniman, sa aldaw na ito, sa imong pinuunan, ang pag-utob, kan sa imong misyon, na iyo ang pagligtas, kan bilog na katawuhan. Tinugdas mo ang sakramento, nin pagbunyag, tangani mahugasan kami, kan kasaalan na orinal. Siniman, inako niya mo ang misyon, na maging instrumento asin katabang ni Jesucristo sa pagligtas kan sa mong kapwa. O Jesus, burabot ning kaligtasan asin kusog niya mo. Pakusugon sa mo ang espiritu ni misyon, ang pagpapahalaga bako sana kan sa diring kapakanan, kundi siniman ang kaligtasan nin sa mong kapwa. Tawan sa mo ang balaog na samuyang minamaabot asin hinahagad sa novinang ini, kung magkakanigo sa imong urog na kamarawayan, asin man karahayan, kan sa mong kalag. Amen. Susog sa galang mamot, susog sa imong pagkairap, punasan sa kong asundikalan. Hugas-hugasi ako, alay sa kong sala, alay sa kong kasalan, limigin
ako. Dahil sa kong kasambikalan, namamalayan ko. Asinan sa kong kasalan, nanay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala, ang maraot sa imong mga mata, hindi mo ko. Nangaling mailitan sa ripat, sa imong mga tatarawat, malimit sa imong paghukom. Kuya, sa sala ko namundan, nasin sa kasalat, ipinangidam ako, kan sa kong ina. Namurawayan sama, asin sa akin, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinanan, ngariyan, asin magdanay mo. Asin sa kapanahonan, kan mga panahon, Amen. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog, kagurangnan. Nagtao kanin kagayagayahan sa sakong puso, Ang kagurangnan, mapa sa indo. asin sa imong espiritu. Mamibi kita, O Diyos, na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagirumdom para sa mong mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog. An sa imong ladawan na natala sa iyang lienzo, warasan namimibi kami, nahuli kan sa iyang banal na krus, asin mamarawayon na pasyon. Ngunyan siring sa paagi, ninsalming asin sa anino, magkanigo kaming mag-umaw, asin magsamba, asin magkalang sa imawansana sa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas asin magayagaya, magmansay, lawog sa lawog, na nagdadangadang na mahukom sa mo. Siya kay bamong nabubuhay sinagahade, kasarokan Espiritu Santo, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matokaw po. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Paris Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikatulong aldaw, kan Misa Novenario, sa kaumawan kan banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Salamat sa mga padi na nakaibahan niya ito sa Santa Misa. Salamat sa gabos pong mga sponsors, donors, asin mga miyembros kan family ministry, extraordinary ministers of Holy Communion, asin ang mga peregrino na hali sa Franciscan Friars of the Immaculate San Felipe, Naga City, asin Parish of San Lorenzo Ruiz de Manila, Abella, Naga City. Salamat man po sa Peña Francia Choir sa indang pag-awit sa liturhiya. Pinapasalamatan man niya to si Mr. Ricky Magtuto, asin ang Pixel IT solution sa pag-provide sa to kan LED wall sa luwas kan simbahan. Sa gabos man pong religious organizations, lectors, extraordinary ministers of Holy Communion, collectors, social communications, and media ministry, asin mga sakristan. Siring man kay Reverendo Padre Carlo Villaluz, ang satuyang celebrante mayor asin predikador sa selebrasyon ngunyan. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman na kahilangan, asin magliwanag sa sato ang sa iyang lalawgon. Diyos mabalos po sa gabos. Matinog po ang gabos para sa huring pagbendisyon. Ang kaguranan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makamhan, ang Ama asin naki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa kataninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva!
Viva el Divino Rostro. Viva! Viva la Virgen.